Selamat pagi saudara-saudari. Kita bertemu lagi untuk satu lagi janji Alkitab. Kita akan melihat bersama-sama dari Matius pasal 5 ayat yang ke-8. 马太福音第5章第8节 Matthew chapter 5 verse 8. Matius pasal 5 ayat yang ke-8. Berbahagialah orang yang suci hatinya, kerana mereka akan melihat Allah. Saya rasa ini kita pun tahu juga di mana yang sentiasa kalau kita pergi ke bank, terutama masuk ke ATM ya, kita tu agak takut ya sekarang sebab mau sentuh pintu itu ya. Kita pakai sini lah, pakai sana lah, pakai wet tissue lah untuk buka tingkap tu. Tapi macam mana pun kita boleh lihat bahawa tingkap adapun pintu gelas itu pasti kabur sebab ada mungkin masih ada orang pergi tolak ataupun dia pergi sentuh kah, ada cap ibu jari di sana kah, adapun apa-apa salah sepanjang hari itu pasti dia kotor. Nah, kalau syarikat yang bagus, dia pasti seluruh pekerjanya yang di mana dia akan lap kelas itu, ataupun dia tentukan setiap 15 minit, ataupun dia akan bersada di sana. Kalau kotor dia langsung lap lagi supaya dia sentiasa dalam keadaan yang jelas. Itu pun bukan saja penampilan saja ya, memang kalau kau banyak kekotoran di sana, orang masuk pun iya, walaupun ada COVID-19 kita pun takut baik. Maksudnya ramai sudah menyentuh tempat itu. Jadi sentiasa dia harus bersihkan supaya satu, penampilan yang bagus, kedua adalah dia dapat melihat jelas ke dalamnya, kan? Cermin mata kita bersama juga, kita sentiasa mobil lap ataupun handphone kita, kalau ada kekotoran di atas, ia kurang jelas. Saya rasa sama juga dengan keadaan kehidupan rohani kita. Dalam hidup kita, kekotoran itu datang dari mana? Dosa, orang bilang tabiat ataupun sikap perangai yang tidak bagus, yang telah mengkaburkan kita ataupun mengkotorkan kita. Tanpa kesucian itu, kita tidak dapat melihat Allah dengan jelas, ya. Jadi kita harus sentiasa memastikan kita dalam keadaan yang suci. Nah, tahulah, adakah kamu perlukan pencuci tingkap ke yang rohani? Siapa yang dapat mencuci kita? Antaranya adalah dengan darah Tuhan Yesus. Ya, dengan darah Tuhan Yesus, Dia telah memulakan satu proses bagi kita, dan sentiasa waktu kita datang kepada Dia dengan firman Tuhan dan juga Roh Kudus, Ia akan membuat kita dan mengubah kita, mentransformasikan kita berada dalam keadaan yang makin suci. Itu yang akan menggekarkan kesucian itu. Jadi dalam keadaan musim Lent ini, musim puasa, adalah penting bagi kita datang kepada Tuhan untuk sekali lagi membuat satu penyucian yang secara menyeluruh kalau perlu. Itu pun jangan kita tunggu sampai musim puasa. Bayangkan kalau yang tadi saya katakan, pintu kelas itu hanya dicuci ataupun dilap satu kali, 1 tahun sampai tahun. Saya rasa memang tidak cukup. Sentiasa kita perlu. Ya, memang kasih karunia itu telah menyelamatkan kita. Tapi penyucian itu kita harus memastikan kita sentiasa dalam keadaan yang baik, yang jelas, yang bersih, yang suci, supaya kita dapat melihat Allah. Jangan biar dan sebab kita terlalu kotor dan kabur, sampainya kita terlepas peluang itu untuk melihat Allah. Amin. Ya. Jadi saya mentolong kita semua untuk memastikan bahwa dalam ayat ini, berbahagialah, sukacitalah, happy, blessed, bahwa orang yang membawa yang suci hatinya, kerana mereka akan melihat Allah. Saya mau melihat Allah. Adakah kamu mau melihat Allah? Pastikan hatimu dalam keadaan yang suci.
datang kepada Tuhan, mengaku dosa kita, supaya Tuhan dapat memaafkan, mengampuni dan juga menyucikan kita. Kan itu yang dikatakan dalam 1 Yohanes pasal 1 ayat ke-9, di mana dia mengatakan orang yang mengaku dosa, maka Tuhan adalah setia dan adil, sehingga dia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Gunakan bahan doa, ada bahan renungan yang dikeluarkan oleh diosis, sudah diedarkan kemarin kepada ketua-ketua. Kalau anda belum dapat, minta sama ketuamu, bahwa dalam English Chinese PM sudah ada overcoming like conqueror. Jadi itu yang kita akan buat sama-sama tiap hari, datang kepada Tuhan, dan biar itu proses penyucian itu dapat diteruskan. Amin. Ya. Nah, hari ini pejabat gereja telah kembali dalam beroperasi, orang bilang. Ya. Jadi ada apa-apa urusan boleh datang ke gereja. Pejabat, memang kita masih menjaga SOP, dan petang ini, di mana lepas nanti saya ada staff meeting dan juga lepas berbincang dengan pemimpin-pemimpin, adanya kita akan mengumumkan ada apakah peraturan untuk hujung minggu ini, yang di mana gereja telah diizinkan untuk buka kembali bagi kebaktian, ya. Jadi hanya perhatikan informasi yang diedarkan dari gereja, supaya kita semua tahu bagaimana kita dapat melibatkan diri dan kembali ke gereja untuk beribadah. Amin. Ya. Tuhan memberkati. Ada hari yang baru. Sentiasa orang bilang kita jaga kita. Amin.